Batu Gantung. Kisah dari Provinsi Sumatera Utara. Zaman dahulu di sebuah desa di tepi Danau Toba, hiduplah sepasang suami istri yang memiliki seorang anak gadis cantik jelita. Gadis itu bernama Seruni. Selain cantik, Seruni merupakan anak yang berbakti kepada orang tuanya. Dia selalu bersifat sopan dan senang membantu pekerjaan orang tuanya. Suatu hari, Seruni harus berpisah dengan pemuda pujaannya yang bernama Sidoli. Akan tetapi, Sidoli pergi merantau untuk mengumpulkan uang sebagai biaya pernikahan. Danau Toba dan batu-batu di sini menjadi saksi Sidoli. "Berjanjilah kau akan kembali lagi," ucap Seruni. "Seruni, daku berjanji akan segera menemui lagi di tempat ini. Kita akan segera menikah," ucap Sidoli. Pekerjaan ayah Seruni hanyalah seorang peladang dan nelayan yang menangkap ikan mujair di Danau Toba. Namun, hasil nelayan digunakan untuk berfoya-foya hingga ayah Seruni terlilit utang sangat banyak. Ayahnya tak sanggup untuk membayar semua utang-utang itu. "Hutangmu sudah banyak kali. Harusnya kau sudah membayarnya sekarang. Jika tidak, putrimu harus dijodohkan sama anakku," ucap salah satu kerabat ayah Seruni yang uangnya dipinjam. Tunggu dulu. Aku akan bicarakan ini kepada ibu Seruni," ucap ayah Seruni. "Tidak bisa seperti itu. Kau telah berjanji. Kau tahu kan apa akibatnya jika kau melanggar janji kita," ucap teman ayahnya. Ayahnya bingung dan segera pulang ke rumah dan menemui ibu Seruni dan mendiskusikan ini semua. Ibunya mengatakan, "Kenapa kau tidak mengatakannya dari dulu kepadaku? Belum tentu Seruni mau untuk dijodohkan seperti ini." Seruni diam-diam mendengar ucapan kedua orang tuanya tersebut dan langsung pucat mendengar obrolan orang tuanya. Keesokan harinya, Seruni harus pergi ke ladang untuk menggantikan orang tuanya yang punya keperluan di desa sebelah. Seruni pergi bersama anjingnya yang bernama Toki. Sesudah sampai ke sana, tak seperti biasanya Seruni hanya diam dan duduk termenung. Dia teringat janjinya kepada Sidoli. Sesekali si Toki menggonggong ke Seruni untuk menarik perhatiannya. Namun, Seruni hanya melihat sebentar dan melamun kembali. Seruni sudah tidak bisa menahan kesedihannya. Dia butuh seseorang untuk mendengar keluh kesahnya. "Toki, aku sedang bersedih. Aku bingung. Ayahku ingin menjodohkan aku dengan pemuda lain, sedangkan aku sudah punya kekasih hati. Jika aku tidak mengikuti perkataannya, ayah dan ibuku dalam keadaan bahaya. Jika aku mengikuti kata ayahku, aku tak sampai hati membuat Sidoli kecewa," ucap Seruni kepada Toki sambil menangis. Toki semakin bingung melihat majikannya menangis. Dia mengendus-endus di pangkuan Seruni. Dengan berderai air mata, Seruni bergegas berjalan ke Danau Toba. Si Toki juga mengikuti kemanapun majikannya pergi. Si Toki bingung karena majikannya berjalan sangat cepat menuju tebing Danau Toba. Ia berulang kali menggonggong kepada Seruni. Ketika sampai ke tepi tebing Danau Toba, tiba-tiba Seruni yang sedang menangis terperosok ke dalam lubang batu yang sangat besar hingga masuk ke dalam lubang yang sangat gelap. Seruni ketakutan dan berteriak meminta tolong kepada Toki, anjing kesayangannya. Namun Toki hanyalah seorang binatang dan hanya bisa menggonggong melihat keadaan majikannya tersebut. Putus asa dengan keadaan dan tidak ada yang bisa membantunya, Seruni berkata, "Parapat, parapat batu," yang artinya merapatlah batu. Melihat kondisi ini, si Toki bergegas pulang ke rumah. Sesampainya di rumah, orang tuanya sadar melihat tingkah si Toki yang terus menggonggong dan mengajak orang tuanya ke suatu tempat. Sesampainya di tepi Danau Toba, orang tuanya mencoba membantu anaknya. Namun,
Batu itu sudah terlalu sempit dan semakin menghimpit badan Seruni. Orang tuanya hanya mendengar teriakan anaknya yang terus menyebut, "Parapat, parapat batu!" Tiba-tiba batu-batu di situ berguncang yang membuat lubang itu menutup dengan sendirinya. Setelah guncangan tersebut, muncullah sebuah batu gantung yang membentuk tubuh seorang perempuan yang dipercaya batu jelmaan sosok Seruni. Sekian cerita yang dapat saya bagikan. Apabila ada perkataan saya yang salah dalam video tersebut, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Terima kasih. I fucking with these hoes up.